професійний військовець, офіцер з бойовим досвідом. У чині підполковника скінчив кар'єру в російській армії, воював у Кримській війні. І патріот, несумненно, прийняв уділ у повстанні. І це було вельми важливо, це був коштовний кадр для повстанців. Бойовий офіцер з великим досвідом. Як професійний військовець, він, напевно, лепш за всіх розумів усю складаність боротьби супроти огромністи Російської імперії. Розумів, що шансів перемогти не шмат. Але коли повстання розпочалося, присягнув йому на вірність і до кінця не зрадив обраному шляху. Рамуальд Травгут народився на Берестейщині у 1826 році у сім'ї незаможного шляхтича. Його народ походив з Саксонії, а у Речі Посполітей осів у 18 столітті. Дід Рамуальда Якуб навіть брав активний уділ у повстанні Тадеуша Костюшки. Видатно скончивши Свіслоцьку гімназію, юнак спробує поступити у Петербурзьку інженерну академію. Однак йому не щастить, і 19-годовий Рамуальд Травгут вирішає пойти у військовий учень. Коли ви потрапите у город Свіслоч на білорусько-польській межі, не забудьтеся наведати будинок, де розміщалася гімназія, у якої колісті вучився Рамуальд Травгут, а після його, до речі, і Константин Каліновський. Вас буде чекати велика несподіванка. У Свіслоцькім сквері помнік Травгуту усталіваний побач з помніком Леніна. З другого боку, зусім побач від свого бойового побратима Рамуальда, помнік Костусю Каліновському. Відать, місцевим уладам така концентрація помніків повстанським праведарам побач з праведаром сусвітнього пролетаріату подалася небезпечною. І вже при кінці 20-го століття до гэтых трьох помніків додався одновлений помнік Іосифу Сталіну. Воєнний лёс Травгута розтягнувся амаль на два десятигоддзі. Спачатку була служба у сапёрным батальйоне под Варшавой, потым у Венгрыі і Дунайскім княстве. Рамуальд Травгут браў удзел і ў Крымскай вайне 1854 года. У 1862 годзе у чыне падпалкоўніка Рамуальд Травгут сыходзіць у адстаўку. Былы вайсковец пасяліўся ў маёнтку востраў, што на Палесі. Спакойнае і размеранае жыццё скончылася праз паўгады разам з навіной пра пачатак антырасейскага паўстання. Як былы прафесійны вайсковец і баявы афіцэр, Рамуальд Травгут добра разумеў, перамагчы расійскую імперыю такімі малымі сіламі немагчыма. Аднак калі да яго звярнуліся з просьбай адчоліць паўстанне на Кобрыншчыне, ён пагадзіўся. Кобрынскі паўстанскі атрад пад кіраўніцтвам Рамуальда Травгута налічваў каля 160 чалавек. Маючы пад сваім ачолам людзей, якія ніколі не трымалі ў руках зброю, Травгут здолеў арганізаваць цалкам баяздольнае вайсковае фармаванне. Тройчы ягоныя паўстанцы перамагалі ў сутычках з царскімі карнымі атрадамі, а ў чэрвені 1863 года быў здзейснены рэйд на Пінщыну і паўночную Валынь. Аднак увесь час шчасця паўстанцам не магло. Неўзабаве атрад быў амаль разбіты, а ягоны кіраўнік толькі цудам не трапіў у палон. А падчас баёў у антопальскіх лесах Травгут быў цяжка паранены, і ў Петербург паляцела ўзрадаваная реляцыя пра тое, што адзін з самых небяспечных паўстанцкіх камандзіраў забіты. Насамрэч, Травгут уратаваўся. Яму дапамагла паўстанцкая сувязная, будучая
польская письменница Эліза Ажешка. Под выглядом ее свояка Траугат у карете здолел добраться до Варшавы, где неузабаве узначалил патриотичный варшавский повстанский урад и керавництво всем повстанням. Другого жнівня 1863 года Національний урад надав Ромуальду Траугуту звання генерала, а у кастричнику Траугут становится керівником повстанського урада. Возникает такое питання. Траугут переняв керівництво, згодився бути диктатором фактично повстання у той час, коли було ясно, що воно вже хилиться до поразы, что российская регулярная армия, конечно, переможет. Он же был реалистом, он же был профессиональным войсковцем. Я уже не разумел, что он увязывается в безнадежную справу. А он на то и выглядает, что верил в перемогу. Про это свидетельствует та энергия, с которой он кинулся реорганизовывать повстанские силы и створать новую ситуацию в Украине. И он имел реальное сподевание, по-перше, на допомогу Франции. Была такая ситуация, что могла снова выбухнуть война франко-российская. А кроме того, он сподевался притягнуть до повстання то, что я казал ранее, селянов. Он вот створил такие военно-полевые суды, которые имели задачей передавать селянам землю одразу, без всякого выкупа. Это самое важное питание, которое турбовало все селянство, было Речи Посполитой. Чи дадут землю? Это найважнейшая каштовность. И коли б они реально эту землю отримали и поверили, что эта земля их, они, конечно, в повстання пошли. На жаль, не поспел. Траугут это все ожыццявіць. Нягледзячы на то, что до конца года повстання было фактично задушено, Рамуальд Траугут не планує спынять боротьбу. Выйсце генерал бачить у реорганизации повстанских сил до поширения социальной базы узброєного змагання. Однако ожыццявіць все планы он не поспел. У соковику 1864 года Рамуальд Траугут был схопленный. Як и у выпадку с Костусем Калиновским, ягоное местознаходжение выдал царским карникам здрадник. Як Калиновский, Траугут был повешен, але не у Вильни, а у Варшавской цитадели. И звертаю увагу на то, что не расстреляли, как належало офицеру. Он все-таки был офицер российской армии. Але это намеренный такий присуд, нібы такая кара, якая принижает человека. Его просто повесили. Вот российцы намеренно спробовали, так сказать, понизить годность этого человека. Але им это не удалось. После страты ягоны маёнтак востров был спален, але память про повстанского генерала, что ахвяровал собой у боротьбе за вызволение айчыны, засталась. У Свистачы, где он калісті вучился, стоит помник славному сыну своей батьковщины, змагару за ее незалежность, Рамуальду Траугу.